Hwnkhe tabuk Tripura ni politics scenario no twi ang sanani muchungo. As a Tiprasa wngwi, not as a YTF president, as Tiprasa wngwi no ang sanani bai phaio. Chwng nukha kwbangma chini Tripura o je political ni issues choli tongmani. Number one romdi chwng sana thang khe, first and foremost, ang puilani siming cheng phainai, Amra Bangali. Amra Bangali jephuru Tripura ni malik sabo hwn saphuru, abo ang actually ang agi waisa live video ang clear khaijak. Amra Bangali jephuru saphuru Tripura ni malik, Telamura malik, Kanchanpur malik, everyone is silent. Bubagra saka, everyone started to bark, even including from CPIM, even including from BJP, Congress, everyone, they started to bark. Because when these people, when Amra Bangali speaks against, and when they are shouting with a loud voice in the capital of Agartala, that time all the leaders of the various political banners like BJP, CPM, Congress, they were just silent and their mouth was shut. Jephuru Bubagra saka, jotono chengnani chengkha. You know what is omoni meaning saimano kha khaio. Jotono swngnani chengkha. So, it's very simple hai se. These people, borok naiya, kuno dino phano Tiprasarok no bwskang agoknani bagwi. Tiprasarok bwskang agok phaithung. Borok jibono naiya. Aboni bagwino bongni o issues hai se. Number two points. Bubagra clear khe rikha. Sabno sa. Bubagra o kogo saka. Ari bongni party ni bumung se Amra Bangali party hwnkhe tam khainai bang nwng saka bo hai se. Ang tam khainai ba. It doesn't mean that ang tini Bangali rokno sao. Boni jebo clear khe saka. But tini obono proof that maybe Sudip Rai Barman, Congress ni je tabuk tongnai MLA, maybe he is also the part of Amra Bangali membership najagwi mano bo. CPM ni Jitendra Chaudhary bo Amra Bangali party ni membership najak mano. Sudhangshu Das, BJP ni montri, bobo Amra Bangali membership najak phano mano. And teibo kwbangma tongo hai se CPIM ni. So, it's like chwng tabuk omno twi uansuknani onek jora. Je borok o je i borok rok Tiprasano twi tamo mane proof khainani nai. Abo tabuk Tiprasa rok se decide khaidi hai se. O Tripura ni malik sabo wngnai. Tripura ni malik sabno swnam khe chanai. Abo nwng bini Tiprasa nwng se decide khaidi hai se. It's very simple. Chwng politics thwngjakha, khiklaijakha, tola swkrwkjakha, sepkrogwi chajakha, pura kuno yakarjakliya Tiprasa rok. O rights no fight khainani bagwi Bubagra sini ani jotoni bagwi bo tini bachaijak. But there are many Tiprasa leaders, National Party no hamjagwi, aroni ukulok kwlwgwi rang puisa ajina khe niji sak sak saichung chanani bagwi simino kwlwk laijak hai se. Abono ang tei aswk kok kolok sana thangya. Number two points. Number two point hwnkha khe norok abo onek burning issues cholikha Tripura o hai se. For a couple days. Onek burning issue cholikha Riyang dophano twiwi Bangladeshi hwnjakmani. And obono tini jara jara bongni mukhyamantri no kaham hwnani bagwi, Tripura ni mukhyamantri no kaham hwnani bagwi kwbangma dagi rojak hai se. Chwng nukha chini der phutiya song, chini der phut song, oro phai kok salaima rok. Chini Mister Shortman, tini kunphano kwrwi kangal. Bata sima tongo jao kharma singsa. Party o kuno dam kwrwi. Bekereng khachi rohorjak kha, thangwi swngwi di hinwi swngwi tongphaikha tabuk borok. Aboni kari kwbangma tongo hai se. BJP ni kwbangma leaders tongo erok. Sak sakno angno leader, angno oroni sorbosresto hinwi uansuk tongnai rok kwbangma leaders tongo. Press meet khaiwi mukhyamantri no kaham sanani bagwi borok kwbangma clarify rwnani phaikha. Dagi jago ta dagi jago. Tangwi Tiprasa ba clear khaina nang ba? Sadi ta je byaktigoto sanino clear khaidi sadi. Ang tini Suraj Debbarma, ang tomono kini, ang keboni dophani bagwi ang sawi tong khe oro bubagra da clear khainani ba? Na ani dol da clear khainai? Ang no clear ma khainai bile na? Ani samani chaliya, ang na karsidi, ang amtwi khe samani ya, ang amtwi khe samani sini ang se clear khaina nang bile. But chwng nukjakha, there are some puppets in Janajati Morcha. Jao tumra ektu bokkai hwnwi thangwi hinjakha. Media phaiwi, they started to shout. Borok bo teisa bekereng khachi rohorjak ba teisa hai se. Khai tonglaikha. Bubagra to kuno dino phano saya kho chini Mukhyamantri Manik Saha no Bangladeshi Chief Minister. I have never heard. A video proof dari mano borok. Je Manik Saha no Mukhyamantri, Bangladeshi Mukhyamantri mani. Bui kwbangma sakana. Bui sajaknani bo kok. Khoroksa Chief Minister, the head of the state, must know for each and every communities where he belongs from. Boroni belong khai bo. Tripura o bwswk bosor jotwi bo tongkha. Hoite wngwi mano, bini se swkang phano Riyang rok tongwi mano. Kintu boni sak sak bordi bo buru phaikha, bini parents bo buru phaikha, bini attiyo sojon bo buru phaikha. Abo kebni khoroksa, kebni khoroksa community no to Bangladeshi ni phaio, Chattogram ni phaio hinwi sanani to kok ya bwle. Chwng tini bo saya kho je Manik Saha Bangladesh ni phaikha hinwi. We are against the illegal immigrants. Nwng illegal immigrants ya hwnkhe, nwng if you are true Indian, nwng tamni bai aswk nwng joli? Nwng sak sak jodi no if you are a, nwng jodi no nwng Indians, nwng Bharat ha kotorni nwng borok hwnkha khe nwng tangwi naslena ba, nwng tangwi jolina ba? And tamo proof tong je Riyang rok Bangladesh ni phaimani? Abo sak tini sak jora Mukhyamantri ni hoite kunu clarification kwrwi kho, jara dagi dagi rohorjaknai rok khe para amchaio thangwi kisisa borokni bwskango thangwi soba khaiwi sak sakno teibo chikonsa swnamwi tongo hai se. Chini der footage wng to paisuka, kwmai thangkha. Atomsa biyang ni jani bo hakani jani phaiwi tini hotasa nukjagwi tongphai hai se. Ang saimaya bo Sinjo hakoni da phai na ki bo hakoni phai saimaya. Tobo nukya balokmani ang bo bono kurma hai se ma tong si kisa, tam sanai kurma hai khe nini twi rwma perjak khe nuk si bona. Chini Mister Shortman gym rok khai tiro. World champion gym o nwng train o thangdi abo teisa mwchang gana hai se. Gym khai body swnamwi boxing o thangdi boxing o. Aro bo tira tikino tiya saimaya. Karon der foot chwng khe ba. It's very simple. Mister Shortman song. Use for nothing. They are like a tissue paper. Borok ekta tissue paper hai se. BJP o wngphano wngthung, je jaga borok society o borok tissue paper. Tissue paper tam khai, hotel o thang khai yak suwi khitar horo. Ei mo hai borok. Bini abono quality, a quality ni mani bo tini kuno pot kwrwi, kuno kwrwi tini haino mane kisisa bwskango Tiprasani bagwi bubagrani bagwi kok sa hwnkhe tai kisisa sonman mano hinwi se bo abo kaisa trial nainai mani mo. Mister Shortman, kuch hone wala nahi. Wngya, kuno wngya hai se. Kichu wngya nwng. Je jagao imang kwrwi nwng thangwi sogwi khe Delhi o thangwi, Delhi o thangwi sogwi khe achugwi kha. Aswk nini kwpal hwnwi uansuk di. Kintu abo pono nini kwpal, nini kwpalo kwrwi tongmani. Bahai khe jani biyang ni jani biyang bike o phutiwi tobo a jora phano achugwi phaikha 5 bosorni bagwi. Tei ma da mano maya saimaya. So aboni bagwi Tripura ni, Tripura hasteni Tiprasa jotono sio hai se. Norok tamo khai tong? Jeswk phano goli goli o thangwi swngwi di. Kono khatok liya tai. Because we are fed up. And norok je sao alliance kagwi thangdi hwnwi hai thangwi. Alliance wngna phuru Tripura ni khoroksa, khoroksa jonojati morcha bai kok sai thangya se. Nwng to tamo khe kok sakha abo se nwng saimaya hai se. Nwng bini MP wngwi phaikha agi parliament o, nwng tabuk phano appointment da manmaya ang abo doubt tongo hai se. Karon nini 5 years o nini tamo tong je PM bai, HM bai malaiwi Tiprasani bai dabi twi phaimani tamo signal, green signal twi phaikha, 5 bosor achugwi tongmani abo kaisa ani doubt tongo hai se. Mongolia thangmani le abo le proof tongo hai se. Out of India thangwi guri phaikha, Goa thangwi narikela chawi akwi nugwi phaikha. Abo khe proof nukha hai se. Chosma kosom thubui, pant kanwi, shirt kuphur thubui, beach gana o photo bujang phunukha, abo le nwng phunukha. Tiprasani hamkrai. Mane Tiprasa rok guri mano hwnwi phunukha ta nwng abo khai. Abo khe nini obodan. Jak, lukurok nono 5 bosor jora rwkha. Guri phano phaijithung. Karon Tripura haste mang bwswk tongsina ba na? Nwng bo Raima Valley mang bwswk tongsina ba? Raima Valley ni se Delhi thanani hwnkhe to bahut imang ni kok. Tobo thangkha, tongwi phaikha. Aswkno teisa mada ma tongno hwnwi uansukmani ta. Haphano maliya, kwpal kwrwi. A je kwpal, 2019 o bo bahai khe jani kokoi mokoi khe thangwi sogwi rimani se Delhi o. O der phutiya song. Jak kok kwrwi. Sogwina nango, waisa waisu. Imang kwrwi bo muk thangwi manya. Nini bo imang tongna. Amoi aswk jora phano soikya. Tei kaisa kok. The recent cholemani. Number one, Amra Bangali. Number two, chini Riyang dophano Bangladesh ni phaimani. And tabuk belai trending news. Trending news tamo bono je chini Tripura haste o tin jona, tinta party alliance khai government choli tongmani. Tipra Motha, sorry, BJP, IPFT, Tipra Motha. Tipra Motha to borok government tongnai uansukya. Borok to government ni bisingtwi hwnwi uansukya. Amai chwng uansugwi manya. Norok chwngno kunu dabi daba rwi maya. Central government Tiprasani sentiment no twi thwngwi tongo. Tabuk je trending choli tongmani je IPFT ugrobadi khakhani. 2018 ni simi 2025 jora IPFT bai bwta bohai wng phailaimani rok. Chwng bai to recently chwngo. IPFT bai bwta bohai wng phaima se tini o buphai no nwng bolong borok swnamwi rwkha, ugrobadi swnamwi rwkha. Aboni meaning tamo? Tini bo chwng taisa nukha je ang samani slip of tongue. It's nothing like, ani kok khe ang sanai, it's nothing slip of tongue. Omo intentionally sao, intentionally sajago tangwi Bihar hai jagao thangwi nwng speech nani hwnkha khe, if you are a well and talented and educated chief minister of any states, nini state o tamo wngwi tong, nwng abo kaham khe prepare khai nwng speech no sao hai se. Tini Bihar haio election campaign thangwi Tripura ni Tiprasa rokno ugrobadi swnamwi rikha hai se. Mo IPFT no swnamwi rimani ya. IPFT ni party ni full form tamo nai nai di. Indigenous Party, IP, Indigenous Front, IPFT, I Indigenous, P Party, ang bo saiman se actually, ang ba sisokya. IPFT, Indigenous to bo number swkang tong hai se. Indigenous mean what? IPFT simi ya. Kintu Tiprasa no tini a jaga thangwi ugrobadi swnamwi rikha. Abono ang bar bar ma sao, if you are a well educated, educated wngnani kok doctor hwnkhe ba, talented, nwng kaisa rajyo o thangwi tei kaisa rajyo ni tei kaisa rajyo thangwi nwng speech nani hwnkhe nini speech ekdom well prepare wngna nango. Nini kwbangma PA tongo. Omo intentionally sajago je Tripura o Tiprasa rok ugrobadi hai se. Agi bo swnamjakha chwng CPM ni amalo ugrobadi swnamjakha. Shillong o pori TSF khaikha hwnkhe ugrobadi. Bwswk case kwlaikha, bwswk case masakha. Obono borok Tiprasani laibumano sokomorwi, itihasno sokomorwi borok porichoi rwna mano, obono hai se. So all these things, omorok immature politics. And this is the right time for each and every one of us. Bubagra samani kokno chwng belai muitu nana nang hai se. Baksa baksa bubagra hwnwi bumung khna kha kheno allergy feel khainani nang tini sanani muchungo. Tipra Mothani khna kheno allergy feel khainani nang tini sanani muchungo hai se. Bubagra sob somoi no kaisa priority base khai kok sao tamo. Puila sob somoi no jati no twi tisawi kok sadi. Jati first, party ulo hai se. Abo tini khna sal brum brum bubagra sa, but you people are can't, norok se thansa ni banner o phai manya. Chwng agi bo saka ble norok no. Cholo norok Tipra Motha ni party, Tipra Motha party no aswk problem wng ha hwnkhe phaidi Tiprasa thansa party khailaiya hai se. Let's come in one banner. Tabuk bo kobogwi tongo IPFT rok no. National Party no ADC habriya ma sa tini aske dukho borok. Aske dukho. Tiprasa ni hamkrai kok sadi sadi hai se. Bukugo simi Tiprasa, Tiprasa sanai. Kintu kichu khaimya. Chwng nukha ble, Tripura ni Tiprasa rok jotish no nukha ble. Amoni bagwi jeswk phano nokni cheap politics thwngdi. Baksa baksa to imang nugwi tong khai se imang. 2023 ni montri ni imang nuklaijak. Tabuk baksa baksa BJP jonojati ni hinwi hwnjaknai rok. Mantri ji wnglai tonglaikha borok tabuk simi no. Aderniya mantri ji. Tiprasani bohokno raphurwi montri wngnani hai se tongo. Aboni bagwi it's very simple. Tabuk Tripura hasteni scenario no bujina thangkhe kwlaisa se hai se. Bujinani bai eto kunu aswk somoi nangya. Bujiya rang bai hinkhe somoi belai logo hai se. Chini kaisa example set khainani, chwng kaisa example ringna nango tabuk. Once upon a time Bodo o, Bodoland o kunu thansa kwrwi. Tini chwng nukha under the leadership Hagrama. BPF sak sak uansuk tongnai, world biggest party hinwi uansuk tongnai, India's biggest party hinwi uansuk tongnai no soita seat dubui harimni mo history Bodoland no chwng swrwngthai tongo, onek tongo chini Tiprasa rok. Abono base khai se bubagra sa hai. Norok sable gonotontro jotono kok sanani odhikar tongo, gonotontro sabo swbai, gonotontro norok murder, norok tabuk gonotontro no murder khai tongo hai se. VC election koi bosor wngya wngkha? Tamoni bai khairega VC election, aswk se party kotor uansuk wngkha hwnkhe world biggest party uansukjago. Bukugo sao, bukugo sao sabka saath, sabka bikas. Baksa baksa ni simi bikas wngwi tongo hai se. BJP o tongwi baksa baksa ni bikas wngwi tongo. And tei kaisa kok, ang tini sate sate ma sini kha. Amo actually muitu man phai se ma sao. Tini nukha kwbangma jaga o BJP ni montri minister out of India tour thangwi tongo hai se. MP song tour o thangwi tongo, Australia thango, London thango, Paris thango. O Tiprasa hwnjanai rok baksa a jaga comment o rw hai se. Khub bhalo sir, nice sir, good looking sir. You are like a hero sir, you are like my idol sir. Tiprasa wngwi khoroksa ekjon leadership out of India tour thangna tam sanai. Tiprasa ni rang chawi baira thanglaikha hinwi jang naphurkha. Abo Tiprasa ni. Koyek jona tongo, even including some of these medias also. Not every media, some of the medias. Mane sob somoi Tiprasa ni mokol ni bagwi borok phone wngwi tongo hai se. Kwbangma kok tong hai share khaina muchungo. But limitation narwgwi kok ma sao hai se. And these people, chwng nukha, amo hai borok no khe borok saraiya, siring chup tong, nukbo nukya swk. Bubagra London o thangwi Tiprasa no attire no mwsarikha hwnjakha. Jitendra Chaudhary saka ADC ni rang chawi mwrwng. Aphuru khorok bwswk Bubagrano defend khainai tong. How many of Tiprasas medias defend khaikha? Khainai kwrwi. Bo jephuru Jitendra Chaudhary China o thangwi Paris thangwi beraiphuru hwnkhe abo kebsno sai. So, amtwi rok kisa mature wngna nango hai se. Amtwi rok chwng teisa mature wngna nang tongkho. Chwng i borok rok bai CPM ni 25 ta bosor, 35 bosor bokhorogo rajniti dajakmang dajakmang, a jaga no chwng kwlwkjak tongkha hai se tabuk phano. Chwng leader khailai kha hwnkhe bera kiching miching nok ma tonglai sinai, tin kwpla ma tonglai sinai. Amai khoroksa khoroksa leader samani kok khub khwnatok khe kok sao. Tipra Mothani ya, oino party ni leaders ang bumung na thangla, jephuru bai ang personally malai saphuru sao. Phona, chwng politician hwnkha hwnkhe him himwi de rajniti khailai sinai. Gari khungsa paikhe bo mokolo phone kena nango. Nok kisa kaham khe half wall tin rwi nakhang khe bo kena nango. Tamo khe chwng khailai sinai chwng rajniti. Chini Tipra Mothani borok ya. Tabo borok oino party ni borok high post o minister post o tong hai se. Amtwi hwnna ang khub khwnatok, aborok khe khwnatok. Kintu uansuk glak buini dophani phaiwi Agartala sohoro tin char panch tala tangwi Fortuner gari kawi chosma kosom thuwi lai thangmani hwnkhe chini Tiprasa nukya. O uansarok bo rang tongo, borok bo gwnang bo kaimanani ta, paimanani ta, aphuru khe uansuk hai se. Tiprasa jephuru paiwi kanwi him thangphuru hwnkhe kena nango. Amo kubui kok. Phiyaba o der foot ya chwng hai borok bai hwnkhe tai choliya. O der foot, ako bo chwngma se der foot, borok chwngma se der foot khe bini uansukmung bo chikon wngnai, bini brain bo chikon wngnai, kunu kwrwi hai se. Kunu brain development wngya bo. Ang khe sanai hai se bo bini agi boyos rogo, kom boyos tongphuru rogo polio rok se thike masa hai ma tong. Polio shot hai se ma tong bono. Do bun jindagi kama khani polio ni. Eba khe bisi phan masa khana, do ni jaga char masa khana bo. Ang bagwi bini kisa problem tong hai se, bini mentality problem tong. Ang bagwi kok sama bo ailang kailang biyang biyang kok sanai. Atom atom phai se kok sao daily abo. Atomsa flat chakhe hakorni phai pa sai kok sa sai phai. Age saka bole, "Ami Reboti Tripura koiche Greater Tipraland hoyechilo." Hoito na. Tini ang bo aphuru saka bole, "Ami koiche Suraj Debbarma Reboti Tripura MP hoito na." Wngkhana bole tini. Greater Tipraland tini ya khwna ya salsa ya salsa wngna hai se. Nwng Reboti Tripura just wait and watch. Nai tong di, naising di hai se. Abo wngnai, abo Tiprasani imang, ai imang mukthang nai salsa hai se. Under the leadership of Bubagra. Kintu nini uansukmung, nwng der foot le der foot tongnai, nini uansukmung chikon no tongnai, nini brain development bo chikon wngnai, paikha. Nwng tei growth wngnani jora phailiya. Nwng taisa khe nini over mature wng tongkha, nini age dine dine phai tongo. Nwng taisa khe, mane, nini uansukmang BP high wngwi, nini tabuk kunu position kwrwi, kunu seat ni bo kwrwi, kunu ekta nini well, mane, settlement position kwrwi, nini tabuk uansukmani bagwi nwng taisa khe, nono ang taisa khwnamano nwng psychiatrist, doctor rok thangwi ma tongkha hinwi khwnamano. Aboni bagwi nwng tabuk simi stress komina bagwi da gym rok khai ma tong, kunu thik kwrwi. So aboni bagwi nini health no nwng swkang maintain khai di, nwng bo ham humya bo 5 bosor Delhi o achugwi phaikha ba, nono bui tabuk ex MP hisabe nono bui nugo, ai ex MP ni manso no mana hwnkhe kaisa gym rok kaham khai body rok swnamwi world boxing championship o thangwi kisa boxing rok ri phaikha di, aphuru akhe phano sijingjak paino. Hwnkhe ang bai nang sana muchungo, chwng tabuk nukha. IPFT rokno ugrobadi Jamatia, I don't know why IPFT are silent. Saka koyekjoni boni president no boni GS saka, but tong ble teibo jara baksa baksa montri hin tongnai rok aborok bai siring kun sarakya. Sabo sarak glak hai ma tongo. They don't have rights. Bongni rights kwrwi, karon bongni chabi bongni yago se. Bongni nokni som dugan, som duganni chabi abo khe bongni yago. Norok saimano som bwswk jora twi nang. Jekunu muiyo som kwrwi hwnkhe mui thojo thokya. Hwnkhe a som, bongni som BJP ni yago berajak, bongni aroni som tutubu se borok mamui songwi mui chanani. Hambai borok sarakya. Haiphano chwng nugwi tongo, abo Tiprasa nugwi tongo jotesto. It's not about politics, it's about the sentiments hai se. Indigenous people rokno Tiprasa no abo kuno IPFT no samani ya. Bihar hai jagao thangwi Tiprasa no ugrobadi swnamjak, it's not a slip of tongue. It's totally by intentionally sajago hai se. Norok nukha na, jephuru BSK bai Riyang dophani twiwi Hojagiri ter palai phuru bo leaflet nawi ready khe swi tlango bo. Tar mane o kok sanai, if he is a talented chief minister, if he is a well educated chief minister, jephuru bai speech si phuru omo sakang khe chaya wngnai bo tangwi cut khai di yang ba. It means bo nijini prepare khai swi tlang ble mo amtwi khe sanai ang hinwi. Omo tini ang sanani tongmani ya, kwbangma saka hai se. But baksa baksa Riyang hinwi MLA poro, MDC poro tongnai rok sarakya ble. Bwskango 26 o, 28 o seat da mano maya, abo bo kiro. Karon je borok rok uansukmung kwrwi rok, borok jibono om hai phano mada ma tongno ma tongya hwnwi tini o jaga mankha ba kisa. Mane phainani lama mankha ba, pocket o mas maso twimuk phai tongo, amoni tongthokwi ma tongo, amoni nijini dophano phalwi rwkha hai se. But we Tiprasa, chwng as a responsible citizen, we can't keep silent. Ang le siring tongmai hai se. It's my right, it's my duty to speak, because we all know India o wngkha freedom of speech kebo no kebo nasugwi khe kasui manya hai se. Ani satai bai lang ma sanai hai se. Jespan hwn tongdi nwng, chajai phano tongdi, cholo jail mein dal do hamko, jail o rwdi, chaya sama tong hang hwnkhe. Aboni bagwi chini uansuknani jora sopaijak. O jora bo kaham khaina rwmaya hwnkhe useless. Mas se kwrwngya kho, talsa se kwrwngya kho chwng. Chini Riyang dophano Bangladesh hwnjakmani abono a je unokmani abo se hamya kho. Tini tei kaisa kok khwnai rwkha. Tei kaisa pura tamno kok khwnai rwkha. Salai ble aro BJP office tha thanglai mai kwnwi katham nalai tiri Jonojati Morcha ni salai tiri clarification lai. Public nokno tamo uansuknai hino masala. Norok a press meet khaiya swkang o mwkhango kisa khichigwi phano thwi ta pa norok kisa naina sidi hai se. Comment tamo phai. Public rok nokno tamo hin, Tiprasa rok nokno tamo hin, ese Tiprasa to tei norok kisa amno kisa follow da khai khai ang saimiya. Hwnjak bwle wak hai rok hwnwi, aro wak hai khe aswk tongkha rok hwnwi norok. Mane, tongphano se bai khe aswk norok bwskang phaphai sarang was wanao nang bo. Kisa chaya wngkha khe ba, chaya no ye digest khai siring khe tongnai. Tamoni bagwi aswk dadai kheno haino wak, wak, wak wnglai khe ba norok. Khub chintani bisoi ble mo. Tiprasa rok jotoi si ble, Tiprasa, Tiprasa jotoi to sio. Tamo chaya, tamo wng tongma, amo kebo siring tongma ble. Norok le tang aswk defend khaiya nangkha ba. Je borok sanai sa rwdi ta. Bo saono tabuk ang phano sakha hwnkha khe, ang no clear khainai ble. Slip of tongue wngwi thangkha, I'm sorry, nakar sidi ani Tripura hasteni ani Riyang dophani borok ang nakar sidi bo ang sapaikha ble. Kintu ang sayawi ba tamni bagwi norok le aswk bwskang bwskang nukjagwi le bini bodla ba hwnjak tonglai ba norok. Norok uansugo khe nongni future je norok uansuk tongmani montri wngnai, MLA wngnai, MDC wngnai hinwi ma tongni. Buddha mano ba norok namtwi khe sakha hwnkhe ulta siring siring khe achugwi nogo tongphi hwnkhe tei sile vote mana hai se. Norok to tini o je karon no vote ni bagwi, vote bank politics ni bagwi no ble. Je borok khe thangwi tongwi khe o sasini sawi nogo hor riklang khe riklang kha, hor bwthai no rwkha khe tabuk norok ma tongkha hai se. Mairum khokjaknai manjakya, gunda khokjaknai manjak ma disa da tabuk norok. Ki je ekta lachimai singsa kok. Ki je ekta lachimai singsa. Mane, jothesto sijugo je norok pura dagi jangna simi chugo hai se. Norokno riwi tongna simi chugo, tei kichu ya. Bahan da macha, bekereng da macha, busu da macha, busu da kwchak, abo norok siya bo hai se. Omono chakhang kle, omono nola a chakhang kle ani busu kwchak wano, aboni sai ang katla bahan kaham chawano hinwi phano uansuk lai di ta. Yang chana khe chai tongkha katla bahan peti kahama kahama norok khe nola chikon chikon busu ba kwchak bai simi totra bo. Yang khe chai tongkha leg piece, norok khe chakha. Yang baksa chana khe chai tongkha chicken leg piece, norok khe chai tongkha, norok yang khe small small piece. Hwnkhe ba tamo sina ba? So, omtwi rokno kisa uansuk di hai se. Iko sini der phutia song. Biyang jani kwmai tongkha 3, 4, 5 mas. Aromsa hakoni glang, sakhe siyal hakoni phaima hai khe, rwi tongphai kok le haino. Haino kulpa je khai. So uansukma chikon, brain bo chikon. Buikhe baksa khna tong le, borok chikon phano uansukma le kaham hinwi tong le bo. So omo hai baksa baksa khe o der phutia song khe bini height bo 1.5 foot, uansukma bo 1 inch. Kunu kwrwi, zero. Pura quality, mister. Wana jao. Ki je ekta manush. Ang bai khub mwnwi kothok. Norokno public tang mwnwi tongo. Norokno je clear khaimani bai borok santosh ya. Tini sai rwkha ugrobadi hinwi. A ugrobadi ni sanai chale sida sa saya. Nai jai khna kha khe tei kok din khe. Na bo to sama to saka abo slip of tongue ta. Khuk koroi thangkha ta hinwi saman ta. Khuk koroi thang hinwi Tiprasa rokno bwkha manrinani chesta khailai ta. Kaje mo khuk koranani kok ya mo. Mo khuk koranani kunu kosok kok ya hai se. Tripura ni state ni nwng kaisa mukhyamantri hisabe nwng represent khai tongwi Bihar o campaign phano thang tong. Nwng well prepare khai thangwi, nwng thangwi ah jaga tamo speech rinani na uansukjak tongna nang. Swabhabik bini well prepare tongnai, bagwino uansukjaknai. Tiprasa rokno ugrobadi swnamwi rwbaikha tabuk. Aboni twi tabuk kunu clear statement maya pho, letter rohor laikha pho, general secretary no, president no, taksa jora kunu letter maya pho. Tamni no, tamni le aro reply mana dorkar batai. Ang tini sarigo sakha hwnkhe ang bo 1 minute ni bisingo no, adha ghonta ni bisingo ang bo clear ma khainai bwle. Ari mo news viral dang tongna khe ang jeswk wngthung ang mo, ang no, ang taisa mo no ang clear ma khainai, khaiman bwle. Bo khe Facebook live, bo khe Facebook rok khaiya da. Bo live rok khaina rwngya da. Sak sak no doctor hinwi tongo. Bo live video khai clear khaiman bwle. Tini se bini Facebook page o chwng nuklaio. Dukhu nang twi kha po, slip of tongue kha po. Aswk dini khe tamo tang o slip of tongue liya sa. Je samani koi din pore se tabuk bo slip of tongue muitu mano hai ta. Kaje mo o mane chwrai bwsano bandi laima hai. Chwrai chikon sano bandi ma hai. Tabuk sini bwsani soman no o chocolate ta chwrai o chocolate cha hwnkha hwnkhe bohogo kenjo ang salaima tisang tonglaikha mo tabuk. Tabuk mahai kheno thoklopjak tonglaikha. Sabono uansuknani dorkar. Belai khe uansuknani dorkar. Talsa kaya sani se chwng abul tabul kok khwnalaikha. Bisa kaphur khe tamo wnglaino se. Kaje mohai borok no Tiprasa wngwi party no torjakya, Tiprasa wngwi se chwng decision nanani dorkar hai se. Baksa to khwnatokjaknai, NJ borok to khwnatokjak glak, mirchi laga hoga side un logo ko. अरे, तुझको मिर्ची लगे तो हम क्या करो? Ang kunu khaya kwrwi. Ang je kubui no ma sao, kubui kok ma sanai, kubui kok sai thanai hai se. Gobindo ni gana tong hai se. तुझको मिर्ची लगे तो मैं क्या करूँ hai se. Kunu khaya kwrwi. Abo kubui kok. Jeta kubui, jeta Tiprasa no twiwi, Tiprasa ni sentiment no hurt khai hwnkhe, we can't keep silent. As a responsible citizen of Tripura, as a responsible Tiprasa, chwngle kok ma sanai hai se. Because we know our rights and we know how to fight for our rights. Bubagra has told us the ability to fight for our rights hai se. Ang jora twi chwng swrwngkha. Aboni bagwi, my dear all Tiprasas, all Tiprasas, whether you are from BJP, whether you are from CPM, Congress, Tipra Motha, from civil societies, whatever, chini jora, thansani jora, thansa wngnani jora sokpaikha hai se. Bodoland no kisa nai swrwngna dorkar. Jespan di chwng chaya jora buino phano ma swrwngnai, sina bagwi ma swrwngnai hai se. Buino swrwngma bai chwng kunu lachimung maya. Chwng kunu lachimung maya. Chwng buino swrwngwi no chwng winner ma wngnai hai se. Aboni bagwi ang nongno koinai, jotono hat jor khaiwi chwng Tiprasa rok thansa hwnkhe there is nothing impossible. Everything is possible hai se. Everything, everything. Bebak no hai se. Aswk kok sawi no tini hor jorani live norok jotono no haino hai teisa hambai. Tiprasa ayuk lok thung, Tiprasa ayuk lok thung, Tiprasa ayuk lok thung, Tiprasa daktino mwthang jana si thung. Hambai, hor kaham, jotono kaham kwrwng tong.